Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә еицлабра «Ты супер» афинал аҿы аиааира згаз, ахәаԥшцәа зегь бжьы хаала изыршанхаз аԥсуа шәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиԥҳа Урыстәыла жәлар рартист, акомпозитор Игорь Крутой ааԥхьара лиҭеит иара ихаҭа еиҿкааҩыс дызмоу ахәыҷтәы ашәаҳәаратә еицлабра «Новая волна» лҽаалалырхәырц. Право на участие в финале международного конкурса молодых исполнителей популярной музыки «Детская новая волна» дано Валерии Адлейбе. 2010 шықәса раахыс Ҟрым ахәыҷтәы лагер «Артек» аҿы есышықәса имҩаԥысуеит ари жәларбжьаратәи ахәыҷтәы ашәаҳәаратә конкурс. Аӡәҭаԥсарала еилкаахеит Валериа Адлеиԥҳа «Новая волнаҿы» ажәбатәи аномер ала дшықәгылало атәы. Уаҟа иналыгӡараны иҟоу ашәа макьана имаӡоуп. Уажәтәи аамҭаз Валериа лани лареи Ҟрым иҟоуп. Уаҟа ашәаҳәаҩ қәыԥш минуҭк аамҭа мырӡкәа аицлабра аҽазыҟаҵара даҿуп. Валериа иааира ашьҭахьтәи лцәаныррақәеи уажәазы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуеи ртәы еиҭалҳәеит Аԥсны аинформациатә маҵзура «Спутник» апресс-центр аҿы еиҿкааз ателемост ала. Валериа илҳәеит ашәаҳәаратә еицлабра «Ты супер» аҿы аиааира анылга аҩбатәи амш аҽны Москвантәи Ҟрымҟа дышцаз, уа даннеи зегь шлыдныҳәалоз атәы. Ну да, меня тут поздравляли, фотографировались со мной, поздравляли с победой. Лара иазгәалҭеит арҭ аицлабрақәа илдырҵаз шмаҷым, ари аамҭа иалагӡан ишлырҳаз хыԥхьаӡара рацәала аҩызцәа. Я познакомилась с многими ребятами из разных стран, которые будут участвовать со мной в «Детской новой волне». Они тоже все очень талантливые, все прекрасно поют. Зегь реиҳа игәхьаабгода ҳәа апресс-конференциа иалахәыз анлазҵаа, Лера илҳәеит уи лашьа хәыҷ шиакәу. Аԥсны агәазырҳага Валериа Адлеиԥҳа ҳажәлар зегь лгәырӷьара лыцеиҩыршоит, иагьақәгәыӷуеит лаԥхьа ишьҭоу аицлабраҿы аиааира лгап ҳәа. Ашәаҳәаратә еицлабра «Новая волна» анхыркәшахалак, Валериа Аԥсныҟа даауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.